Джукускайга лас урантар бахтахтар ден республикатегі бұстапка түмігін тахардылар. Аспыт сылустата Национальная библиотека икки халатыгар норвот мастардарын 11 бұстапката тұрорлығыда. Джон Сергей Бехеребелін сақалы панноулар, кыбытык тегейлер, қылттан оңықтар онына арас кергелдер ұбыттыра. Тириячилер тілдерінен бұстапкаға тұрбыдың оңықтар қартыскалара, хотору кәменен кенеге қатихиллектері электронной көрінгі Национальная библиотека интернет сайтыгар ұғылуға.